Ассаламу алейкум, қайырлы жандар және мұсылман жұртшылық. Бұл Сарыағаш ауданы Дархан ауылындағы Молда Қошық мешітінің қайта салыну көрінісі. Халықтың қаражатымен осы күйге келіп отыр. Ары қарай да мешітіміздің толықтай бітіп, үсті жабылып, халықтың игілігіне тапсырылу үшін әлде де қаражат керек. Сондықтан атсалсайық, қияметке дейін жалғасатын сауабымыз болуды бәрімізге Алла Тағала нәсіп етсін. Алла Тағала шаңырақтарыңызға амандық берсін.